Diolch ni weddio. Diolch ni ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma i'r di ac i ni yn gofyn i ti bresynoli dy hun ac i harwen ni ac y bydde di'n helpu ni i daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyrd y trigger hawr ddim nawr i ni gofyn hyn oll trwy enw y ceidiant yn hargydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 7, seithfed emyn. Dyrchafer enw Iesu Ci gan seintiau is-ynen, a holl aneirif luoedd nef, coronwch ef yn ben. Emyn rhif 7 gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi nesaf yn cael ei chynnal ar y 3 nos Iau o'r mis sef Rhagfyr y 19. Ond cyn hynny, wythnos i nos Iau yma sy'n dod, fyddwn ni'n cynnal ein noson o garolau. Mae'r wybodaeth ar y cerdyn yma, felly digon yr rhain i'w cael. Ond Rhagfyr y 4, nos Iau, hanner awr wedi 7 fydd ein noson o garolau ac yn dilyn yr oedfa, fe fydd na luniaeth drws nesaf yn y neuadd. Yna Rhagfyr 24, sef noswyl y Nadolig, fyddwn ni'n cynnal ein hoedfa croesawu'r Nadolig, ond yn hwyr iawn yn y nos am 15:15 ac felly'n gobeithio gorffen yr oedfa
am hanner nos, neu 1 munud wedi hanner nos, neu rhywbeth felly. Felly os ydych chi ar gael I ddod ac yn gallu dod, byddai fe'n hyfryd i'ch gweld. Os dim, ni'n gobeithio fydd y gwasanaeth yn cael ei ddarlledu'n fyw ar y we. Bydd ein hoedfa nesaf prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, wrth I ni gymryd y casgliad gen I ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 275, 275 mor gi o arglwydd geni fi, dy ddeddf di, ath gyfamod, ac ar y rhain o ddydd I ddydd y bydd fy holl fyfyrdod. 275 gen I sefyll i'w chanu. Dawn darlleniad o'r ail epistol Paul at y Corinthiaid, 2 Corinthiaid pennod 7. Dau Corinthiaid pennod 7 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Am hynny gan fod genym yr addewidion hyn anwylid lanhawn oddi wrth bob halogrwydd, cnawd ac ysbryd gan berffeithio sancteiddrwydd yn ofn Duw. Derbyniwch ni wnaethom gam I neb, ni lygrasom neb, nid ysbeiliasom neb, nid i'ch condemnio yr wyf yn dywedyd, canis mi addywedais o'r blaen eich bod chwi yn ein calonau ni I farw ac I fyw gyda chwi. Y mae hyfyder fy madrodd yn fawr wrthych, y mae gennyf orfoledd mawr o'ch plegyd chwi, yr wyf yn llawn o ddiddanwch yn dra chyflawn o lawenydd yn ein holl othrymder. Canis wedyn dyfod ni Facedonia, ni chafodd ein cnawd ni ddim llonydd, eithir ym mhob peth cystuddiedig fiom, oddi allan yr oedd ymladdau, oddi fewn ofnau.
Eithir y Duw, yr hwn sydd yn diddanu y rhai cystuddiedig a'n diddanodd ni wrth ddyfodiad Titus, ac nid yn unig wrth ei ddyfodiad ef, ond hefyd wrth y diddanwch ar hwn y diddanwyd ef yno chwi, pan fynegodd e fe i ni eich awyddfryd chwi, eich galar chwi, eich sel tuag ata fi, fel y llawenheuau sy'n fwy. Cynnes i mi eich trystau chwi mewn llythyr, nid yw edifar gennyf. Bod yn edifar gennyf, cynnes yr wyf yn gweled dristau o'r llythyr hwnnw chwi, nad oedd ond dros amser. Yn awr yr ydwyf yn llawen, nid am eich trystau chwi, ond am eich trystau i edifeirwch. Cynnes trystau a wneithoch yn ddiwiol, fel na eich golled mewn dim oddi wrthym ni. Cynnes diwiol dristwch sydd yn gweithio edifeirwch iach awdwriaeth, ni bydd edifeirwch ohoni. Eithir tristwch y byd sydd yn gweithio angau. Cynnes wele hyn yma, eich trystau chwi yn ddiwiol, pa astudrwydd ei faint a weithiodd ynoch, pa amddiffyn, pa soriant, pa ofn, pa awyddfryd, pa sel, pa ddial. Mhob peth y dangoswch eich bod yn bir yn y peth hwn. Oherwydd paham, ysgrifennu ohono fatoch, nid ysgrifennais o'i blegyd ef a wneithai'r cam, nac o blegyd yr hwn a gawsau gam, ond mwyn bod yn eglur i chwi ein gofal drosoch ger bron Duw. Am hynny, na ni a ddiddanwyd yn eich diddanwch chwi, a mwy o lawer y buom lawen am lawenydd Titus, o blegyd mwythau ar ei ysbryd ef gennych chwi oll. O blegyd os bostioes ddim wrtho ef amdanoch, ni'n cywilyddiwyd eithir megis y dywydasom wrth eich bob dim mewn gwirionedd, felly hefyd gwirionedd oedd ein bost ni, yr hwn a fi wrth Titus. Ac y mae ei ymysgaroedd ef yn helaethach tuag atoch, wrth gofio honno eich fuddod chwi oll, pa fodd trwy ofn a dychryn y derbyniasoch ef, am hynny llawen wyf, am fod i mi hyder arnoch a mhob dim. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti o Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron, ac i ni yn diolch i'n bod yn dod trwy enw dy fab a thrwy ei heiddiannau ef, trwy ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad ef. O Dduw, i ni yn gallu dod ata ti trwy weddi. I ni yn dod atat hefyd gyda hyder yn gwybod fod yr arglwydd Iesu Grist yn eiriol trosom, ei fod yn pledio ein hachos. Ac felly o Dduw yn llawenhau unwaith eto ein bod yn gallu dod yn gwybod ein bod wedi ein gwisgo'n llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist, bod ei gyfiawnder ef yn ein gorchuddio ni gyd, bod ein pechodau wedi hoelio i'w groes ef, ein bod wedi ein golchi'n lan trwy ei waed ef, ac ein methiannau y diweddar a llawer ydynt hwy, ein crwydro aml, ac i ni wedi crwydro cryn dipyn o Dduw, hyd yn oed i ni gyfarfod diwetha. Ond o Dduw, hyn oll, y mae dy blant yn gallu dod yn hyderus yn gwybod ein bod yn cael derbyniad gen i ti, a gwrandawiad, y fod yn gwrando ar ein gweddiau ac yn mwynhau clywed y blant yn galw ar dy enw. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti fod yma gyda ni, yn ein nerthu ni, yn ein gwendid, ac yn maddau ni am ein crwydro. O Dduw, i ni yn gweddio y byddu ti yn agosau atom gymaint felly, na fyddwn yn crwydro cymaint hyd yn oed heddiw ac yn ystod yr wythnos sydd o'n blaenau ni. Y bydd y crwydro yn lleihau, y bydd yr hunanoldeb a'r balchder sydd yn aml yn codi ffen o Dduw yn ymbellhau ac yn lleihau yn ei ddylanwad ar ein bywydau ni. O Dduw, i ni yn gweddio, mae hyn fydd hanes ein bywydau ni. Wrth i bob wythnos fynd heibio, byddwn ni yn delio a mwy o'n gwendid a'n pechodau. Ond o Dduw, mae'n rhaid i ti nerthu ni yn hyn, i ni yn cyffesu unwaith eto ein gwendid yn delio gyda'n pechod ein hunan. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch am y safle hwnnw sydd gennym, ein bod yn rhai sydd yng Nghrist wedi ei maddau'n llwyr.
Ac felly o Dduw yn y broses o ymsancteiddio, i ni yn gofyn i ti nerthu ni, ac y byddu di yn ein helpu ni yn hyn, ac y bydd yr ysbryd glân yn ein puro ni ac yn ein nerthu ni o ddydd i ddydd i fod yr hyn dylsyn ni fod yn byw bywydau clod i'th enw di. O Dduw felly, i ni yn gofyn i ti i ddechrau yma hyd yn oed y nawr i weithio yn rymus yn ein plith ni, ac hefyd i ni'n cyflwyno dy bobl a ddweision ar hyd a lled o wlad, y byddu di yn agosau at bob un. Y bydd y bresenoldeb yn cael ei brofi yn real gan lawer un heddiw yn ystod y dydd hwn. Y bydd na ymweliad o'r nef, y bydd tywalliad o ddysbryd glân arnom fel pobl ac fel cenedl, ac y byddwn ni yn cael gweldyddiau gwell unwaith eto. O Dduw, rhaid i ti i wneud y gwaith yma. Hyn y ti hwnt i nerthni, i ni'n anabl i wneud unrhyw beth, ond yr wyt ti yn abl i wneud yr amhosibl yn ein golwg ni. Felly o Dduw, tyrd a gweithio yn rymus, agor llygaid y deillion. Ni'n gweddio Dduw bydd y clistiau byddar yna sydd yn drwm i glyw i'r Efengil, sydd yn gwrthod, sydd hyd yn oed yn codi ei dwylo i orchuddio i clistiau mwyn peidio gwrando ar yr Efengil. I ni yn gweddio Dduw y bydd y clistiau hynny yn clywed, yn gwrando ac yn ymateb i wahoddiad yr Efengil unwaith eto. O Dduw, felly, tyrd yma yn ein plith, nertha ni nawr, diogelan hamser, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 205. 205 o llefara a ddyfwyn Iesu mae dy eiriau fel y gwyn, oll yn dwy'n i mewn dangnefedd ag sydd o anfeidrol rhin. 205 gyn i sefyll i'w chanu.
Fydd awyn testyn o 2 Corinthiaid penod 7 adnod 10. 2 Corinthiaid penod 7 adnod 10. Cynnes diwiol dristwch sydd yn gweithio edifeirwch iachawdwriaeth, ni bydd edifeirwch ohoni, eithyr tristwch y byd sydd yn gweithio angau. Yn siŵr oedd yn anodd i Paul pan oedd e'n clywed am bechodau y pobl y Corinthiaid. Ac fel y mae e'n anodd i bob gweinidog neu bregethwr, mae e'n achos o dristwch pan y mae'r praidd yn gwrthgilio, neu pan mae yna ddiffyg ymateb ymhlith y bobl. Dwi ddim yn gwybod os i chi erioed wedi bod mewn sefyllfa i wneud y ddarlun yn rhwyddach i chi. Dydych bod rhywun wedi gofyn i chi i baratoi, falle i roed eich tystiolaeth neu i ddarllen, i roi gyflwyniad i ryw emyn mewn rhyw gyfarfod, ac i chi wedi bod wrthi ers spel yn paratoi, ac yn bol yn corddi tu fewn ac chi'n poeni am y peth. Chi'n gobeithio bod chi ddim yn mynd i wneud camgymeriad. Chi'n gobeithio bod e'n mynd i fod o help i bobl a chi wrthi trwy'r wythnos, falle misoedd cyn, achos chi ddim yn gyfarwydd â'i wneud e. Ac chi'n dod ac falle chi'n gweld hanner y bobl yno. A mae hwnna'n siom i ddechrau da. Chi'n meddwl, wel, yn gwybod fy mod i'n rhoi tystiolaeth heno, ond dyn nhw ddim wedi dod. Falle bod e'n berffaith iawn bod yna reswm bod nhw ddim yno. Ac mae yna rhyw siom bod y bobl ddim yno'n gorfforol, heb dod i'r oedfa. Ac fydden nhw byth yn clywed yr hyn sydd â chi ddweud. Ac mae yna rhyw elfen o siom yn dod drostoch chi. Ac efallai wedyn ni, petai pawb wedi dod, a chi wedi siarad, ac chi'n gweld bod e ddim wedi cael unrhyw effaith o gwbl ar neb. Bod neb wedi cael ei helpu neu cyffwrdd. Wel, lluosogwch hwnna cwpl o gannoedd i unrhyw bregethwr. Wrthi yn gwybod ei fod am bregethu lles y bobl, ac ei fod yn gobeithio gogoniant i Dduw hefyd, ac yna yn dod ac efallai hanner y bobl ddim yno, neu beth bynnag, neu chi'n meddwl, mi'n gwybod bod y we heddi'n help, ac chi'n gwybod bod e'n gallu mynd mas i gallu fod miloedd ar filoedd. Ond heb sôn am hynny, chi'n meddwl, chi eisiau rhoi'r neges yma lles, chi'n credu bod Duw wedi arwain chi i'r adnod, ond ble maen nhw dwy'r bobl ddim yn wrando? Ac wedyn, os ydyn nhw yma i wrando, dychmygwch y siom pan chi'n gweld syth ar ôl yr oedfa, mae pawb yn hapus ac yn llon, fel petai nhw erioed wedi clywed neges, oedd gan y pregethwr i'w ddweud. Ac enwedig efallai pan chi'n gweld bod y bobl ddim yn ymateb o gwbl, bod dim dylanwad y gair ar y bobl, does dim ymddangosiad bod na gynnydd mewn sancteiddrwydd, bod na edifeirwch yn mynd ymlaen yn gyson yn eu bywydau nhw, ac os unrhyw beth bod na fwy o fydolrwydd yn dod mewn, a bod llacrwydd yn cynyddu, bod pethau'n fwy derbyniol nawr nag oedd yn wythnos yn ôl. I chi wedi caniatáu pechodau mewn i'ch bywyd chi nawr, nad oedd yna wythnos ynghynt, ac erbyn hyn mae'n lot yn haws, ac ymhen 6 mis i flwyddyn, fydd y pechodau yna'n gwbl derbyniol. Y bydd esgeluso tir arglwydd, y bydd esgeluso darllen i air yn y cartre, y bydd esgeluso y safon o fywyd troi ar y byd. Fydd hwnna lot yn haws ymhen 6 mis. Ga'i ofyn i chi roed i meddwl be mae fel i'r pregethwr? Pregethu ac eto gyd y bobl ddim yn ymateb. Y mae e'n dor calon. Dim syndod bod pregethwyr yn mynd yn hun yn gynt. Sy'n syndod bod nhw'n anghofio dweud oedd bobl i eistedd ac i sefyll wrth cyhoeddi'r emyn ac yn drysu. Mae'n anodd. Mae'n straen ar unrhyw bregethwr, ar unrhyw was yr arglwydd. Heb sôn am ymysodiadau un drwg bore di llun, nos i lwt fe'n gartre, a'r siom i chi'n cael wrth wel, does dim ffrwyth wedi dod, a ydw i wedi bod yn ffyddlon i'r arglwydd, a ydw i wedi gwneud beth ddylsyn i'n wneud, a ydw i wedi bod yn pregethu glod i fi fy hunan, ac mae'r amheuon yn dod mewn, a mae Satan yn cynyddu'r dyfroedd yma ac yn byrlymu'r dŵr fel betai, ac yn eich chi dim y waith ac yn waith. Mae bore di llun yn dod, ac i chi wrthi'n paratoi ac yn poeni am y peth, ac i chi meddwl, ydw i wedi gadael yr arglwydd, beth ydw i wedi wneud yn anghywir, ac y mae'n gallu fod yn frwydr, y mae'n flaen y gad. A dyma beth oedd gan Paul.
Yr oedd wedi anfon y llythyr cyntaf at y Corinthiaid oherwydd anfoesoldeb rhemp yn yr eglwys. Dim byd gwahanol i heddi nag yw. Nag yw anfoesoldeb rhemp yn yr eglwys heddiw. Nag yw yn gyffredin heddiw. Nag oes yna cydfyw yn yr eglwys heddiw. A does neb hyd yn oed yn meddwl ei fod yn anfoesol. Na nad oes yr eglwys heddiw yn mynychu clybiau nos. Cristnogion nawr yn mynychu clybiau nos ac yn ymwneud â'r pethau hynny sydd yn digwydd ar nos Wener, nos Sadwrn, ac yn yfed ac yn bwyta'r math o bethau maen nhw gyd ymwneud yn gwrando ar y gerddoriaeth. Ac chi'n meddwl, dydyn ni ddim gwahanol i beth oedd y Corinthiaid? Ond ydych chi rioed wedi meddwl sut mae hwnna'n cael effaith ar weision yr arglwydd? Ac fe ysgrifennodd yn cynghori nhw sut i ddelio â'r pechod a sut y dylsen nhw ymateb i'r pechod. Yna chi gweld i dristwch am orfod ysgrifennu'r fath beth yn adnod 8. Canes i mi eich tristau chwi mewn llythyr, nid yw e difargennyf. Bod yn y difargennyf. Dwi'n meddwl bod e'n ei synwyr nag yw. Mae'n dweud, dwi ddim yn y difargennyf, a wedyn mae'n newid i feddwl, bod yn y difargennyf, canes yr oedd yn gweled tristau o'r llythyr hwnnw chwi, nad oedd ond dros amser. Roedd yn gwybod ei fod wedi tristau'r bobl. Ac oedd hyn wedi achosi Paul fod yn drist. Mae beth pam mae'r feirniadaeth yn dod tuag at y pwlpit. Pregethu'n galed, pregethu'n hyn a llall, mae'n mynd yn ddiflas ar ôl clywed y sawl gwaith. A chi'n meddwl, wel, dwi ddim yn credu, falle bod yna rhai, ond sa'n credu fod e'n bleser i unrhyw bregethwr i bregethu am bechodau o fewn yr eglwys. A'r tristwch i weld sut y mae addoliad yn digwydd, ond mae'n rhaid sôn am pethau. Rhywbeth tebyg, fel rhiant yn gorfod disgyblu plentyn. Fyswn ni ddim yn credu mewn rhieni normal, cyffredin, bod nhw yn mwynhau disgyblu. Allai ddim dychmygu unrhyw riant, unrhyw fam neu unrhyw dad sydd yn mwynhau disgyblu plentyn. Doedd ddim yn rhywbeth fyddwn ni'n meddwl, dyma beth dwi eisiau wneud, dyma beth dwi eisiau. Dwi'n methu aros tan bore fori, fedrai deffro yn y bore ac fe fedrai ddisgyblu fy mhlant. Dwi'n meddwl bod dim un rhiant eisiau rhoi row a stŵr a chosb i'w blant. Dwi ddim eisiau i hynny ddigwydd. Dwi ddim yn ysu am cael y cyfle, ond y mae e'n i'w wneud e. Pan mae'r achos yn codi, y mae angen disgyblu ar y plentyn. Ac y mae e'n achosi tristwch yn y fam ac yn y tad bod rhaid disgyblu'r plentyn. Ond wrth weld tristwch yn y plentyn, mae'r rhiant yn llawenhau. Nawr ydych chi'n deall y syniad yma, dyw e ddim yn llawenhau bod wedi goffi roi stŵr, ond mae'n llawenhau bod y stŵr wedi peri bod yna lles wedi dod ohono fe. Ac mae gweld y plentyn yn drist yn achos o lawenydd sydd yn rhyfedd. Chi ddim yn licio gweld nhw'n drist, ond chi'n gwybod mae'n mynd i arwen ar rhywbeth gwell. Yn yr ysgol, pan i chi roi stŵr i plentyn, mae'r wyneb yn gallu fod yn galed ar rhai. Chi'n gweld caledwch. Dyn nhw'n symud. A chi'n gwybod fel athro, mae hwnna'n arwydd gwael. Ond yr eiliad, chi'n gweld yr ysgwydd yn gostwng. Yr eiliad, chi'n gweld y wyneb a'r wep ar y wyneb yn mynd yn ddiflas. Chi'n gwybod, mae yna obeth fan hyn. Maen nhw wedi ddeall e. Maen nhw wedi bod yn ddrwg. Ac felly maen nhw wedi deall bod y cam nesaf mynd i fod yn well. Felly, yr oedd Paul yn llawenhau am y diweddglo, am y canlyniad. Doedd e ddim yn llawenhau, oedd e'n drist bod rhaid ysgrifennu beth nath yn y lle cyntaf. Ond oedd e'n drist bod nhw'n drist. Ond oedd e'n llawenhau y bydde fe'n dod a nhw yn agosach at ble dylsyn nhw fod. I ni'n byw mewn oes tebyg heddi, ond mae'n oes rhyfedd iawn heddi, lle dyw pobl ddim yn cymeryd ei dysgu o gwbl. Dyn nhw ddim am ildio i neb. Yn sicr i chi, dyw pobl ddim am ildio iair Duw. Y ddadl bob tro yw pwy yw ti i ddweud. Pa hawl sydd â chi ddweud fel dylsyn ni fyw, neu be dylsyn ni i'w wneud, fy newis i yw hynny. Peidiwch o roi disgwyliadau arna fi.
Peidiwch â pregethu mewn modd sydd yn argyhoeddi. Dydw i ddim eisiau math yna o pregethu. Dwi eisiau dod i'r cwrdd a dwi eisiau gallu llawenhau. Dyna'r efengyl cyffredinol heddi, ymhlith hyd yn oed yr rhai fwyaf diwygiedig. Y rhai sydd yn ohoni bod nhw'n rhywbeth, maen nhw'n dweud, i ni eisiau dod i'r oedfa ac i ni eisiau cael rhyw bregeth, rhyw oedfa fydd yn ei fi deimlo'n well. A dyna fe. Ac yn feirniadol o unrhyw beth yn wahanol. Wel, ydych chi erioed wedi ystyried ble chi arni, sut y mae eich bywyd chi a'ch ymateb chi i air Duw yn effeithio'r bugail y pregethwr pwy bynnag yw ar y pryd. Ydych chi erioed wedi ystyried hynny? Oedd pobl Corinthiaid yn Corinth yn ystyried Paul wrth iddyn nhw ymateb? Wel, pwy a wyr? Wel, yn gyntaf hoffwn ni edrych ar tristwch y byd. Ac yn ail diwiol dristwch ac yn olaf ffrwyth diwiol dristwch. Wel, tristwch y byd. Y disgrifiad sydd yma o'r hyn sydd yn dda ac yn fuddiol yw tristwch. Mae'n od i ddweud yn diwedd, mae'n rhyfedd o beth i ddweud fod tristwch yn beth da. Mi fyddech chi'n meddwl, wel, o'n i'n meddwl bod tristwch yn beth ofnadw, yn rhywbeth i chi ddim eisiau teimlo'n drist. Na ddylsech chi teimlo'n drist ac yn aml iawn pan ych chi'n gweld rwy'n drist, beth ych chi'n trial wneud yn aml yw trial dod â gwen i'w gwyneb nhw. Chi'n trial cael nhw i werthin, anghofio'r peth. Chi'n neud lle bynnag i chi da plant os maen nhw'n drist, beth chi'n trial wneud, cael nhw feddwl yn rhywbeth neis. Trial meddwl yn Nadolig, pen blwydd, gwyliau haf, rhywbeth neu gilydd i anghofio am y peth drist. Chi'n trial gwella yr ymdeimlad yma sydd ynddyn nhw. Yn aml iawn, dyna beth sy'n digwydd mewn capel. Mae rhywun yn gweld rhywun yn drist, a beth chi'n neud? Trial gwella nhw, trial bod yn hapus, trial cael nhw i werthin ar ddiwedd oedfa. Ond yn fan hyn i ni gweld fod tristwch yn beth da. Ond mae'n dibynnu pa fath o tristwch. Adnod 9. Adnod 9 a 10. Y nawr yr ydw i fy'n llawen, nid am eich tristau chwi, ond am eich tristau i edifeirwch. Canis tristau a wneithoch yn ddiwiol. Fel na chaich golled mewn dim oddi wrthym ni. Canis diwiol dristwch sydd yn gweithio edifeirwch iachawdwriaeth, ni bydd edifeirwch ohoni. A grandewch ar hwn. Eithir tristwch y byd sydd yn gweithio angau. Nawr, mae ceir tristwch sydd yn arwain yn y diwedd at gwir lawenydd. Mae na dristwch sydd mor llesol i chi. I ddweud y gwir, mae rhaid i chi brofi'r tristwch yma cyn gallu mwynhau y llawenydd yma a'r heddwch yma. A felly mae yna dristwch sydd yn hanfodol at lawenydd. Hynny os ych chi'n ysu am hapusrwydd ac am lawenydd, mae'n rhaid i chi wybod rhywbeth am y tristwch arbennig yma. Mae rhaid i chi fod wedi profi tristwch. Ond ceir hefyd tristwch yn ôl Paul sydd yn arwain at farwolaeth. Tristwch sydd ddim o werth. So mae yna ddau fath o dristwch, a dyma'r broblem. Mae yna ddau fath o dristwch yn y byd. Mae yna un sydd yn dda, sydd yn arwain at iachawdwriaeth ac at lawenydd, ac mae yna un sydd yn arwain at angau, at farwolaeth. O disgrifir yma, tristwch y byd. Tristwch y byd sydd yn gweithio angau. Felly mae yna dristwch sydd yn dristwch y byd, sydd yn eiddo'r byd, sydd yn arwain at farwolaeth. Dyw tristwch y byd byth yn mynd i fodloni, dwi byth yn mynd i arwain at lawenydd, dwi ddim yn mynd i arwain at unrhyw beth sydd yn llesol i chi. A'r rheswm am hynny, nid yw ffynhonnell y tristwch yn gywir. Dyw e ddim yn arwain yr enaid at y man y dylse fod. Mae tristwch y byd yn arwain at angau, ac dyw e ddim yn arwain at ble ddylse ni fod. Ni dal yn dod nôl bob tro at y cwestiwn bwysig, mae'n dod fyny mor aml. Beth yw prif pwrpas dyn? A dylsech chi wybod yr ateb. Prif pwrpas dyn yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Nawr mae hyn gymaint o gymorth fan hyn. Os nad yw ein tristwch ynglwm ar cwestiwn yna, beth yw prif pwrpas dyn, os nad yw tristwch ynglwm ag ogoneddu Duw yn y diwedd ac yn mwynhau y Duw am byth, os nad oes na gyswllt yna gyda hynny, gyda'r diweddglo hynny, yna o'r byd yw'r tristwch.
Mae tristwch y byd yn tarddu gan, bob tro o hunanoldeb dyn. Mae dyn am ogoneddu'r hunan. Dyna'r broblem. Yn gyffredinol, i ni'n gweld y byd yn tristhau pan mae'n profi colled personol. Achos bod ni mor llawn o'r hunan. So ydych chi'n gofyn, pryd mae'r byd yn drist? Ond dwi eisiau disgrifio gwahanol amgylchiadau a sefyllfaoedd pan mae'r byd yn drist. Ac falle fydd yn disgrifio rhai fan hyn. Oherwydd ein balchder ni, oherwydd pechod, oherwydd bod ni yn greaduriaid mor hunanol, i ni'n gweld ein bod yn drist, yn tristhau pan i ni'n colli mas yn bersonol. Gallai fod yn golled ariannol, colli cyfoeth. Hyd yn oed allech chi ddadlau cyn colli'r cyfoeth, cyn y golled, i ni yn tueddu i fod yn rhai sydd yn poeni am arian. Ac o boeni am arian, i ni'n dyheu am fwy o arian. Ac pan i ni'n dyheu am fwy o arian, i ni'n cynfigennu'r rhai sydd â llawer o arian. Dwi'n aml iawn yn edrych i feddwl sut dwi'n mynd i dalu am hwnna, ar hyn a'r llall, ac dwi'n poeni am hyn a'r llall. A wedyn dwi'n gweld rhywun sydd gyda lot o arian, a dwi'n eistedd a meddwl, mae'r rhaid dydyn nhw byth yn poeni am brynu hwn. Dwi ddim yn croesi meddwl nhw. Dwi ddim wedi dod ar draws di meddyliau nhw, a oes gen i ddigon arian i brynu hwn. Na, mae hwn ar lefelau gwahanol. Fi na rai pobl ddim hyd yn oed yn ystyried unrhyw boeni am brynu tŷ, achos mae gymaint o arian dyn nhw. Gallen nhw brynu 2 neu 3. I eraill, prynu car yw'r broblem. Ond mae rhai pobl gallu prynu car unrhyw bryd maen nhw eisiau. Mae'r arian yna. Yna i'r mwyafrif ohono ni, mae lawr i'r lefel. Beth yw cost y bil bwyd ar ddiwedd wythnos? Odi e'n mynd dros y linell? Odi e'n ormod ac i ni'n poeni pan mae'r petrol yn mynd lan? Dyna mwyafrif ohono ni. Ac i ni'n meddwl, i ni'n ar lefel fel yna. Ac i ni'n meddwl, dwi'n poeni colli allan yn ariannol. Ac dwi'n cenfigennu'r rhai sydd byth yn gyfo poeni am y peth. Hyd yn oed pan i ni'n llwyddo prynu nwyddau, dydyn ni ddim yn fodlon. Ac mae hwn yn arwain at fwy o ddeheuad sydd yn achosi tristwch. Mae yna rhyw dristwch fyna. Does dim bodlonrwydd. Pan i chi ddim yn fodlon ar hyn sydd ych chi, mae'n arwain dros y linell mewn i dristwch. Mae'n rhyfedd yn diwe. Rhywun sydd â llawer, ond sy'n deheu am fwy, maen nhw'n drist, achos dyn nhw ddim yn fodlon. Ond, dwedwch chi petai nhw'n colli yn ariannol. Dydwch chi petai unrhyw un o'r rhain, pa bynnag mor gyfoethog i chi, yn colli yn ariannol, colli swydd, colli cartref neu beth bynnag. Mae'n achosi tristwch, tor calon, digalondydd, anfodlonrwydd. Mae'r hunan wedi colli mas yn do. Ac nawr mae'r safon o fywyd oedd ganddyn nhw wedi mynd, ac felly mae'r hunan yn brifo ac wedi cael ei bigo, ac maen nhw'n anhapus. Mae'n achosi tristwch. Colled ariannol gallu achosi tristwch. Colled anrhydedd, urddas, parch. Mae hyn yn aml yn arwain y byd i dristwch yn diwe. Mae dyn yn hoffi clod, yn hoffi poblogrwydd. Pob un o'n siŵr o fod yn hoffi fe pan mae rhywun yn dweud rhywbeth neis amdano ni. Ac pan i ni am eiliad yn ame bod nhw'n dweud rhywbeth sydd ddim yn neis amdano ni, i ni'n mynd yn drist. Gai ofyn, falle rhai fan hyn, sydd am ymuno gyda'r byd a'i bethau, a dyma beth sy'n rhyfedd. Efallai eich bod chi wedi gweld trwy gwacter y byd i ryw bwynt, ond y broblem yw y mae atyniad ffrindiau a chyfeillion, mae barn pobl eraill amdano chi, yr anrhydedd maen nhw'n gosod arno chi, o fod yn un ohonyn nhw, yn un o'r boes, yn un o'r merched, bod chi wedi cael eich derbyn, ac petai chi'n colli hynny. Na dristwch. Ond nid yw'n wir, nag yw hwnna'n broblem yn yr ysgol, yn y coleg, yn y gwaith. Dwi'n stopio, mae'n cario ymlaen trwy'ch gyrfa, pa bynnag safle fyddwch chi. Ond nid yw mor bwerus y colli
parch ac anrhydedd a statws poblogrwydd, ac os ydych ffrindiau chi yn yr ysgol, neu yn y coleg, neu yn y gwaith, os maen nhw am eiliad yn meddwl, nad ydych chi yn mynd i ymuno mewn gyda nhw, ac felly ambell waith fyddwch chi ddim eisiau gwneud be maen nhw'n wneud, ond ych chi mynd gyda nhw pam chi ddim eisiau colli'r enw da yna gan eich ffrindiau chi. Chi ddim eisiau cael eich parddio fel rhywun od yn un o'r Cristnogion eithafol yna, yr Efengyls yma, a mae'r Cymru'n galw ni pan o'n i yn y coleg, yr Efengyls, maen nhw'n rhyfedd o bobl, a chi ddim eisiau cael eich galw'n un o nhw, ac felly beth ydych chi'n gwneud? I chi'n mynd gyda nhw. Pam? Achos chi'n ofni colli. A pan ych chi'n colli'r urddas yna, be bynnag fydd yr rheswm dano fe, mae'n gwneud chi'n drist. Ac mae'r tristwch yn dod i mewn. Gai atgoffa chi, mae'r tristwch yna'n wastraff amser. Achos mae'n arwain at angau. Dyna be mae Paul yn dweud. Mae tristwch am bod chi'n colli mas yn ariannol, colli tŷ, colli cyflog, colli be bynnag. Mae'n drist, dwi ddim o unrhyw werth i chi, achos mae'n arwain at angau. Os yw'n aros fel yna, colled pleserau, chwantau. Gall hyn ddod o ganlyniad i beth? Beth gallai hwnna fod? Wel, gallai fod yn salwch, ond i gallai fe fod. Gallai chi cael rhyw salwch sydd yn peri eich bod chi'n methu mynd allan a mwynhau eich hun a gwneud y pethau yma'r byd yn wneud, a'i pleserau, a'i chwantau. Gallai chi cael damwain, gallai chi cael damwain difrifol, ac felly fyddwch chi ddim beth eto yn gallu mwynhau'r pleserau roeddwch chi yn ei fwynhau o'r blaen. A be, mae hwnna'n mynd i wneud i chi. Llai ddweud un beth ydych chi, fe fyddwch chi'n drist. A byddwch chi'n meddwl, beth yw pwrpas bywyd? Achos dyna beth mae'n dweud, mae math yna o dristwch yn arwain at farwolaeth. Yr ymdeimlad yma o fethiant a thristwch. A mae'r colli'r pleserau yn ddigon o achos i fod neu chi'n drist. Tristwch y byd sydd yn gweithio angau. Mae'n arwain at angau. Neu, allech chi ddweud, mae'n arwain at ddrygioni yn gyffredinol. Mae'n arwain y person, falle allech chi ddweud, ymhellach i dristwch. Fe allech chi ddweud at angau o ran marwolaeth. Mae'n gallu arwain at farwolaeth llythrenol. Mae tristwch yn mor bwerus. Mae'n gallu arwain hyd yn oed at hynny. Ond does dim rhaid o fynd i'r eithaf yna o farwolaeth, fe allai fod yn gyffredinol yn arwain chi at dristwch ar ben tristwch, digalondyd ar ben digalondyd. Byddwn ni'n tybio bod yna gyfran helaeth o'r byd, poblogaeth y byd, yn bobl trist iawn, petawn nhw'n onest. Achos maen nhw wedi colli'n ariannol, colli parch, colli anrhydedd, colli statws, colli poblogrwydd, colli pleserau. Yn enwedig wrth i chi fynd yn hun, chi ddim yn gallu ymwneud gyda pleserau roeddech chi'n cael gynt. Ac felly wrth i bobl fynd yn hun, maen nhw'n mynd yn fwy trist. Ond y mae'r tristwch yma'n gallu arwain at angau, ond yn sicr at farwolaeth tragwyddol dan gondemniad Duw. Ond beth am yr rhai sydd yn drist mewn ffordd gwahanol? Am ryw ddrygioni maen nhw wedi ei wneud. Ryw ddrwg weithred. Bydde rai pobl yn dweud, rhaid bod hwn yn dristwch da. Ond rhaid gofyn, gyntaf, beth yw tarddiad y tristwch am y peth drwg maen nhw wedi wneud? Beth yw'r tarddiad, beth yw'r ffynhonnell? Achos gallai ddod eto o hunanoldeb. Efallai bod ei drygioni wedi rhwystro nhw rhag mwynhau rhyw bleser, neu yn rhwystro rhyw elw bersonol. Ac mae yna lawer yn drist pan maen nhw'n cael ei dal. Dim gwir dristwch, nid y math gorau o dristwch y sonir amdano yw hon. Tristwch gwael yw hon, tristwch sydd yn dod o ganlyniad eich bod chi wedi cael eich dal, neu eich bod chi wedi colli mas yn ariannol. Os ych chi wedi gwneud rhywbeth yn anghywir, falle torri'r gyfraith, ond o dorri'r gyfraith, ych chi wedi colli'r eich swydd efallai. Ac felly chi'n drist, neu falle wedi gwneud rhyw dwyll ariannol ac wedi colli yn anferthol. Ac ych chi'n drist oherwydd hynny. Felly, pan ych chi'n drist am gwneud yn anghywir, mae'n dibynnu sut fath o dristwch yw hi. Byddent siŵr fod wedi parhau am ha bynnag pechod oedd hi, ond i baidd yn cael ei dal. Neu petai wedi peri llwyddiant. Ac felly, allech chi ddweud hyn,
dyw e ddim wir yn dristwch o werth. Tristwch y byd yw e sydd yn arwain at angau. Os ych chi'n drist, mai oherwydd rhywbeth drwg i chi wedi wneud, ond petai chi yn cael y cyfle i wneud y to, ond tro yma bod y canlyniad yn golygu bod chi'n ennill ac i chi'n llwyddo, os ych chi'n gwybod byddwch chi'n wneud yna chi'n gwybod mai tristwch y byd yw i. Gael ofyn ffordd arall, beth am rai sydd yma, sydd wedi cael ei magu ar aelwyd Gristnogol. Plant Cristnogion wedi cael ei magu yn gwrando ar sain yr Efengil. Ac i chi'n gwybod yr hyn sydd yn iawn. I chi'n gwybod pan fod mam a dad wedi dweud, i ni'n mynd i'r capel ar y Sul, i chi ddim yn mynd i'r parti penblwydd sydd ar y Sul, i ni'n cadw dydd yr arglwydd ar gyfer pethau'r arglwydd. Ac eich chi'n derbyn ei bwynt o dath rhyw oedran pan o'ch chi ddim yn ei dderbyn e, ond wedyn falle yn cael eich magu ac oeddech chi'n derbyn achos dyna beth yw e, mae'n anodd achos pan mae'n digwydd tro ar tro. Wedyn ar nos Wener pan mae parti penblwydd yn digwydd, a chi'n gwybod bod yna lot o feddwi ac anfoesoldeb yn mynd i fod yna. Ac chi'n gwybod yn enwedig pan chi'n 14 yn anffodus, mi'n dod lawr i'r oedran yna, 15, sicr 16, mae yna parti penblwydd. A chi'n gwybod ble mae e, beth sy'n mynd i fynd ymlaen yna, ac mae mam a dad yn dweud, na, dydyn ni ddim yn hapus gyda math yno o beth. Chi wedi cael eich magu ar aelwyd Gristnogol, ac maen nhw'n esbonio i chi pam, mae o'r byd yw'r pethau hynny, chi ddim eisiau ymdrybeiddi yn y pethau hynny, ac i ni am eich amddiffyn chi o pethau ni i pethau gla yn yr Efengil. Ac i chi'n gwybod bod e'n iawn, ond i chi'n drist. Oherwydd chi eisiau'r byd, chi eisiau'ch ffrindiau chi. Chi eisiau mynd i'r parti, sydd yn naturiol. Chi eisiau bod yna gyda nhw, maen nhw'n cael gymaint o hwb. Maen nhw'n siarad amdano fe bore dydd Llun. A maen nhw'n edrych arno chi fel beth bach, ti ddim wedi cael dod, ac yn aml iawn yn ôl beth dwi'n deall, mae'r rhieni'n cael ei parddio gan yr teuluoedd eraill. Dyna greulon i chi yn amddifad i'ch plant chi o feddwi pan yn 15, ac yn amddifad i'ch plant chi o cael ymdrybeiddi mewn anfoesoldeb pan yn 15, 16, 17, ac maen nhw'n meddwl bod chi'n greulon, bod chi ddim yn cyflwyno nhw i'r pethau yma. Ac mae'r byd yn edrych ar y rhieni fel pethau erchyll, ac ar y plant, na biti. Chi wedi cael un anodd do blant, ac i chi wedi cael eich cymryd i fewn, ac i chi'n drist. Mae'r tristwch yn dod o falle brwydr. Chi'n gwybod bod yr hyn i chi wedi cael eich magu yn iawn, ond mae atyniad y byd mor gryf, ac i chi ddim yn gwybod beth i wneud. A beth sy'n digwydd, mae'n drist, mae'n eich chi'n drist. Chi ddim yn gwybod sut i ddelio gyda fe. Mae'r cydwybod yn pigo, a mae'n eich chi'n fwy trist. Ond hwn hefyd yn dod o hunanoldeb fel ym mhob achos, fe gall hwn arwain wedyn at wrthryfela yn erbyn y cydwybod. Ac yn aml i chi'n gweld hyn, mae yn mynd ymhellach ar aelwydydd Cristnogol, ac mae'n ddigalon i ddweud hyn, ac mae'n ddigalon i ni sydd fan hyn yn eistedd yn gwrando ac yn meddwl dyma beth sydd o'n blaen ni. Yn aml iawn ar aelwydydd Cristnogol, beth sydd yn digwydd, mae'r rheini sydd yn gwrthod yr Efengil yn mynd yn fwy i'r byd na'r byd ei hun. Mae'n od. Ond dyw e ddim yn od achos chi'n deall pam. Mae'n glir yma yn yr ysgrythyr. Mae yna frwydr yn mynd ymlaen. Maen nhw'n gwybod beth sy'n iawn. Maen nhw wedi gweld purdeb y peth, ond mae'r byd mor bwerus ac mae eisiau clod y ffrindiau, mae eisiau'r pleserau yna, ac yn gwybod pa mor ffals a gwag yw e, mae'r atyniad mor gryf, maen nhw'n dyheu amdano fe, ac yna mae'r cydwybod yn brifo, ac maen nhw'n drist, ac mae'r frwydr yn mynd nôl ymlaen fel hyn, a dyn nhw ddim yn gwybod beth i wneud, a beth sy'n digwydd wedyn ni, maen nhw'n dymuno boddi'r boen. Maen nhw'n angen fod yn fwy prysur yn y byd, ac maen nhw'n llenwi bywydau. Achos bod y tristwch yma'n ofnadwy. Does dim ffoi i'w gael. Ac felly be mae'n neud? Mae'n gyrru nhw mwy a mwy mewn i'r byd. Dyna pam dwi'n credu, welwch chi, llawer sydd wedi cael ei magu ar aelwydydd Cristnogol yn mynd ymhellach i fydolrwydd nag hyd yn oed teuluoedd y byd ei hun. Achos mae'n rhaid cael gwared ar y tristwch yma. Efallai bod yna rai yma yn drist am ei pechod, ei cyflwr. Efallai bod chi'n rwystredig. Yn gael ddweud hyn.
Os nad yw ydych arwain chi at Dduw, nid yw'r tristwch yn ei hun yn golygu dim. Peidiwch â meddwl bod chi'n iawn os ych chi'n eistedd fyna, os ych chi rhyw bryd wedi teimlo'n drist am eich pechod chi. Achos ni fydd pwrpas y ni ddyfarn dweud wrth Dduw eich bod chi wedi bod yn drist rhyw bryd am eich pechod, ac wedyn parhau yn eich pechod. Gwastraff amser fydd e. Dy'r tristwch na ddim o unrhyw werth. Tristwch y byd yn arwain at angau. Wel, beth yw diwiol dristwch? I ni'n gweld o'r term diwiol dristwch ffynhonnell y dristwch o Dduw. Yn awr yr ydw yn llawen nid am eich tristau chwi, ond am eich tristau i edifeirwch. Adnod 10, cynnes diwiol dristwch sydd yn gweithio edifeirwch iachawdwriaeth. Mae mor bwysig cyrraedd y cam cyntaf yna, yr ymdeimlad o dristwch am eich cyflwr, am eich pechod, am eich diffyg perthynas â Duw. Mae'n rhaid i bob un sydd am fod yn Gristion fod wedi teimlo'r tristwch yma am bechod, am eich tor cyfraith, am eich gwrthryfel yn erbyn y wyllus Duw. Mae Paul yn llawenhau gan fod y tristwch yma mae'n ei weld yn y bobl yn arwain at edifeirwch. Nid edifeirwch yw tristwch am bechod. Peidiwch â meddwl na. Dyna'r broblem. A fydd yna rai yn meddwl bod nhw'n gallu dod i'r capel am flynyddoedd yn teimlo'n drist am bechod a meddwl bod hwnna'n ddigon. Dyw e ddim yn edifeirwch. Dyw tristwch ddim yn edifeirwch. Mae'n rhan ohono fe, ond dyw e ddim yn edifeirwch. Os ych chi'n dim ond yn meddwl bod chi wedi bod yn drist am bechod, yna chi yr union yr un fath ar byd, ac mae'r tristwch yna o'r byd ac yn arwain at angau. Mae llawer yn y byd wedi tristau am bechod, am ei cyflwr hyd yn oed. Mae llawer mewn capeli wedi tristau am bechod a phechodau'r byd. Ac maen nhw'n gallu dweud, onid yw'r byd yn ofnadw, onid yw'r cymdeithas ofnadw, gymaint o lofruddiaethau yn digwydd, gymaint o ddwyn, gymaint o dwyll, ac ych chi gallu dweud, mor ofnadw yw e, ond dyw hwnna yn golygu dim. Mae unrhyw un yn gallu wneud na, mae'r byd yn gallu wneud na. Nid edifeirwch yw hwnna. Diwiol dristwch, mae e'n dod o Dduw. Mae e'n waith sydd yn gynnyrch gwaith yr ysbryd glân, yn agor llygaid yr enaid i weld ei gwir cyflwr yn ngoleuni'r efengil. Mae torri cyfraith Duw o wneir. Dyna be mae'r ysbryd glân yn dangos i chi. Mae'n dangos i'ch ban i chi wedi pechu. Beth yw e? Chi wedi torri cyfraith Duw. Ac mae'n dangos i chi eich heiddiant. Ond rhaid profi rhag fleinydd gwir edifeirwch gyntaf, sef y tristwch diwiol yma. Rhaid i chi fod yn drist am eich pechod. Mae'r math o dristwch profod Dafydd yn Psalm 51. Canis yr wyf yn cydnabod fy nghamweddau am pechod sydd yn wastad ger fy mron yn dy erbyn dy hunan y pechais ac y gwneithim y drwg hwn yn dy olwg. Dyna be mae Dafydd yn ei ddeall. Mae wedi weld mae wedi gweld dwi'n bechadur, ydw, dwi yn eog ac mae'r pwysau eogrwydd yn drwm arno fe fel mynyddoedd byd, ond mae'n dweud yn dy erbyn dy. Mae'n cydnabod bod e wedi bod yn anfoesol, bod e wedi bod yn anffyddlon, neu bod e wedi lladd, a mae'n cydnabod hwnna gyd. A mae'r un gyd yn ei le yn bechodau byddai'r byd yn cydnabod. Ond mae Dafydd yn mynd cam ymhellach. Mae'n edifarhau. Mae cywilydd arno fe, mae'n drist, ond mae'n arwain i at ddweud yn erbyn di o Dduw, dwi wedi pechu. Dwi wedi pechu trwy torri dy gyfraith di. Ein dymuniad ni fel Paul heddiw yw gweld y tristwch yma yn eich bywyd chi mor boenus i chi. Ac i ni, dwi'n yn neis i unrhyw'n weld rwy'n yn drist, ond os i ni'n gwybod mae arwydd, mae diwiol dristwch yw mae'n achos o lawenydd fel mae Paul yn ei deimlo. Mor anodd i'w gweld rhywun yn mynd trwy bwlch yr argyhoeddiad. Anodd gweld rhywun yn rhan o'r frwydr ysbrydol. Mae'r un drwg yn brwydro am yr enaid ac yn tynnu ac yn temtio a thrwy hyn oll mae yna boen a mae'r baich yn cynyddu ac mae'n anodd i chi, mae'n anodd i bobl i weld ond eto i gyd i ni'n falch o'i weld Mae'n dangos y gwahaniaeth rhwng tristwch y byd a thristwch diwiol.
Peidiwch bodloni ar deimlo'n drist am eich pechod chi a'r byd. Mor hanfodol yw hynny. Peidiwch ag aros fyna. Dyw e ddim yn ddigonol. Rhaid bod na fwy. Yn gobeith yw gan fod yn hyderus yn hyn, y bydd yr hwn a ddechreuodd yn o'ch waith da ei orffen hyd ddydd Iesu Grist. Dyna'r gobaith. Dyna'r gobeith, ond pan i chi'n gweld rhywun yn mynd trwy'r broses yma, i chi wastad yn meddwl, ai tristwch y byd yw hwn? Neu ai tristwch diwiol yw hi? Dyna'r broblem. Ac ambell waith mae'n anodd dweud. Chi'n gobeithio dirnad gweld arwyddion mai tristwch diwiol yw e. Ond chi'n meddwl beth, fe alle fod yn tristwch y byd. Falle bod yna rhai yn cael rhyw brofiadau ac maen nhw'n teimlo'n drist, ond rhwystredigaeth yw e. Nad ydyn nhw'n gallu cael mwy o'r byd ac maen nhw'n drist felly. Felly tristwch y byd yw hwnna. Ble mae hwnna'n arwain at farwolaeth. Ac os nad marwolaeth nawr, fydd yn dristwch yn y byd ac fydd yn arwain at dristwch a marwolaeth tragwyddol. Yn gweddi yw mor anodd y bydd rhai yn gadael yma pnawn ma'n drist. Byddai'n od yw e. Chi'n meddwl am capeli Efengyledd heddi, mae'r mwyafrif llethol o'n nhw wedi rhoi rhyw gynger bach neis mlaen i chi, rhyw grŵp bach fan hyn yn chwarae, a'n gobeithio fod pawb yn mynd mas yn chwerthin. Yn gobeith ni yw fydd pobl yn gadael fan hyn yn ei dagrau dan bwysau euogrwydd pechod. Dyna beth yw'r achos llawenydd i unrhyw bregethwr, ffyddlon, y daw tristwch dwyfol drostoch. I orffen ac yn sydyn, beth yw ffrwyth diwiol dristwch te? Mae'r math yma o dristwch wastad yn arwain at edifeirwch. Dyma'r gwahaniaeth. Y mae diwiol dristwch yn arwain yr enaid at edifeirwch ac yna at wir iachawdwriaeth. Canis diwiol dristwch sydd yn gweithio edifeirwch iachawdwriaeth. Ar y gweithaf mae tristwch y byd yn arwain at fwy o dristwch. Trwy wneud dim ond parhau yn ei tristwch. Ar ei orau y mae tristwch y byd yn arwain at ddiwygio personol. Ond nid yw'n wir, mae yn bosib i rai yn y byd fod yn drist am eu pechodau, ac yna fe fydden nhw'n diwygio eu bywydau, yn gwella eu bywydau nhw, fe fydden nhw'n wneud ar ddechrau'r flwyddyn newydd addunedau o stopio gwneud hyn, helpu fwy, colli tymer llai aml, ac maen nhw'n para falle am 2 fis, falle am byth, pwy o wir, falle bod nhw wedi newid yn llwyr. Falle bod nhw wedi penderfynu bod rhywbeth yn anghywir yn eu bywyd nhw, a rhywsut neu gilydd oherwydd hunan ddisgyblaeth, maen nhw wedi llwyddo peidio gwneud y peth bach yna. Ac felly mae'r tristwch yna ar ei orau yn arwain at rhyw ddiwygio personol. Y broblem yw mae dal wedi wreiddio mewn hunanoldeb a balchder. Dyna'r broblem. Ffynhonnell y peth yw balchder. I chi wedi stopio wneud rhywbeth achos i chi'n elwa ohono fe. Dyw e ddim yn ddiwiol dristwch sydd yn arwain at edifeirwch ac yna at iachawdwriaeth. Mae yn dristwch sydd yn arwain at angau. Ond ar ei orau mae wedi diwygio chi'n foesol am gyfnod bach. Ac i chi wedi gwella tipyn bach mewn rhyw faes bach. Ond wrth ddiwygio rhyw foesau arbennig, i chi nawr wedi cael eich llenwi gyda mwy o falchder. Ac i chi'n edrychwch yno fi, dwi wedi stopio gwneud hwn. Ac yna i chi'n ymfalchio yn y peth. Ac felly gallech chi ddim yn anwaith na ble roeddech chi'n reiddio. Ac mae'n arwain at farwolaeth. Nid gwir ddiwiol dristwch yw e. Os yw e o ddiw, fe fydd yn arwain at edifeirwch, fe fydd yr enaid yn troi yn llwyr, fe fydd yr enaid yn troi o bechod, fe fydd tristwch cywilydd gyda chi am eich pechodau, fe fydd yn peidio gwneud rhai pethau. Dyna beth yw tristwch diwiol sydd yn arwain at edifeirwch. Edifeirwch yw troi a bod chi'n stopio gwneud rhai pethau. Chi'n stopio fe. Fe ddaw ag atgasedd tuag at bechod, fe fydd am redeg i ffwrdd o bechodau a themtasiynau. Ac nawr mae'r un sydd yn edifarhau wedi troi o bechod, ac pan mae'n gwybod bod rhywbeth yn bechadurus, mae am ffoi oddi wrtho. Dwi ddim am roed ei hun yn y sefyllfa lle fydd yn cael ei temtio. Mae yna gymaint o lefydd lle gallwn ni cael ein temtio. Erbyn hyn ni gallu cael ein temtio ni'n cartrefi. Yn haws na tu allan ni'n cartrefi. Ac felly mae'r Cristion yn ofalus am bob peth mae'n ei ddweud, yn ei wneud, ble mae'n mynd, sut mae'n gwneud pethau, fel mae'n edrych, pob dim. Mae'r un sydd yn edifarhau yn troi o'r byd.
a'i bleserau, mae'n troi o anrhydedd y byd, ni fydd am roi ei hun o fewn cyrraedd crafangau temtasiwn. Fe fydd yn troi ffwrdd o'r hunan. Dyna beth yw edifeirwch. Mae'n edifarhau o'i falchder. Dyma mae diwiol dristwch yn ei wneud. Dyw e ddim yn achub, ond mae'n rhan o'r iachawdwriaeth, ond dyw diwiol dristwch ddim yn achub yn ei hun, o rhan o'r broses, allwch chi ddweud, rhan o'r iachawdwriaeth. Y gwir edifeiriol, maen nhw'n troi at Dduw. Maen nhw'n troi i ffwrdd o bechod ac o hunan ac o'r byd, ac yna maen nhw'n droi tuag at Dduw. Mae'n troi o bechod at sancteiddrwydd, neu allwch chi ddweud hyn, mae'n troi at Grist. Dyna beth mae'r edifeiriol yn neud. Fe wel Grist, fe fydd yn gweld bywyd perffaith Crist. Fe fydd yn gweld Crist ac iddo ddod a chyflawni holl gofynion y ddeddf yn ei le. Fe fydd yr enaid edifeiriol yn troi at hwn, at fab Duw, at yr un sydd wedi darparu clogin cyfiawnder sydd yn gorchuddio'r enaid pechaderus yn llwyr. Mae'r un sydd yn edifeiriol yn troi at yr un bu farw yn ei le. Yr un a fuodd ar y groes yn cymeryd ei gosb yn ei le, ac mae'r edifeiriol yn mynd ato fe. Mae'r enaid edifeiriol yn gwybod hyn mae'n ei heiddi, ond mae'n troi o'i bechod at yr un sydd wedi cymryd y gosb yn ei le. Chwa beth, i'r enaid yma, Crist yw rhosyn Saron, Crist yw lili y dyffrynoedd, Crist yw popeth iddo. Mae'n troi yn edifeiriol, mae'n troi ffwrdd o'r byd, mae'n cael llon bol ar y byd, a'i bethau, ac mae'n rhedeg i ffwrdd o'r byd, achos mae'n gwybod bod yn arwain at angau, ac mae'n troi at y Grist, ac mae'n troi at y groes, ac mae'n gweld mae Crist yw popeth iddo, gan bod Crist wedi darparu iachawdwriaeth gyflawn iddo. At hyn mae diwiol dristwch yn arwain, at y groes, lle derbyniau iachawdwriaeth. Rhyfedd sut mae'r byd yn brysur ceisio hapusrwydd, yn dyw e? Ond eto i gyd yn derbyn tristwch a diflastod. Mae'n rhyfedd yw e. Mae'r byd yn mynd ati dydd a nos yn ceisio hapusrwydd, ond be maen nhw'n derbyn? Tristwch a diflastod. Ond mae'r edifeiriol yn ceisio diwioldeb a sancteiddrwydd a thrwy hynny yn derbyn gwir lawenydd a busrwydd. Dyna'r gwirionedd. Canis diwiol dristwch sydd yn gweithio edifeirwch iachawdwriaeth, ni bydd edifeirwch ohoni. Be mae hwnna'n dweud? Ni fydd yr rhai sydd yn edifar, ni fydd yr edifeiriol yn edifarhau o'i edifeirwch nhw. Fydden nhw ddim yn dyfaru troi at Dduw. Fydden ddim yn dyfaru troi at Grist yn ei ieuenctid. Fydd y Cristion, siaradwch chi ag unrhyw Cristion sydd wir yn blentyn i Dduw yn ei 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, dros i 100. Unrhyw un, a dwedwch chi bod nhw wedi dod yn Gristion tra yn ei harddegau, tra yn blentyn. Fydd dim un ohonyn nhw yn dweud, dwi'n dyfaru dod at Grist. Fydd dim un yn. Dwi'n dyfaru na ddes i at Grist pan o'n i'n 50 mwyn cael 50 o flynyddoedd o frwntni ac wedyn iachawdwriaeth. Fydd dim un gwir Cristion yn dweud na. Fydd y gwir Cristion yn dweud, dwi'n llawenhau. Fy mod wedi dod pan ddes i, na fysyn ni wedi dod ynghynt. A peidio cael y cyfleoedd hynny. Chi sydd heb dod yn Gristnogion eto, sydd wedi cael eich magu ar aelwyd Gristnogol, ac wedi cael eich rhwystro efallai hyd yn hyn, rhag ymdrybeiddi a cael roed eich blasu ar rhai pechodau'r byd, na fyddwch chi byth yn blasu ohonyn nhw. A byddwch chi'n cael eich cadw ohono fe, achos chi'n gwybod beth? Mae'n gadael kraith. Fydd yn gadael kraith arnoch chi. Na fyddwch chi yn mynd ffordd na. Chi o beth, fyddwch chi ddim yn edifarhau. Fyddwch chi ddim yn dyfaru. Fyddwch chi ddim yn dweud, na biti, nes i ddim gadael tam o fi'n 40, 50, 60. Does dim un yn dweud hynny. Adnod 11, canis wele hyn yma i'ch tristau chwi yn ddiwiol, pa astudrwydd ei faint a weithiodd ynoch, pa amddiffyn, pa soriant, pa ofn, pa wyddfyd, pa sel, pa ddial, mhob peth yn dangoswch eich bod yn bir yn y peth hwn. Be mae'n dweud, wel, mae'r edifeiriol. Chi'n gweld ffrwyth.
Chi'n gweld ffydd yng Nghrist wrth ddod a throi at Grist ar y groes. Y mae'r rhodd o ffydd yn cael ei roed i chi ac i chi'n pwyso ar Grist ac mae'r baich yn syrthio ac i chi'n gweld y ffrwyth yr ysbryd yn cynyddu. Chi'n gweld ofn siomi'r arglwydd, ofn brifo plant Duw, ofn siomi gweision Duw, ofn o bechod. Pechod yn eich bywyd chi a phechod yn yr eglwys i chi am droi mor bell i ffwrdd o bechod ac sy'n bosib pam i chi'n edifeirio. I chi'n gweld awyddfryd, sel i wasanaethu'r arglwydd. I chi'n gweld ffrwyth edifeirwch yw sel a gwasanaethu'r arglwydd. Wel i gloi, oes yna rai yma sydd yn drist. Ond nid tristwch y byd, ond diwiol dristwch, dyna'n gobeith ni. Os felly edifarhewch, trowch at Grist, ac fe dderbyniwch iachawdwriaeth gyflawn, fe dderbyniwch i faddeuant pechodau, fe dderbyniwch i glanhad yng ngwaed yr Iesu, fe dderbyniwch i heddwch a Duw, fe dderbyniwch i fywyd tragwyddol. Dyna beth mae'r tristwch diwiol yn arwain. Edifarhewch. Mae'n rhaid i chi edifarhau. Mae'n rhaid i chi droi. Mae'n rhaid chi droi o'ch pechod ac o'r pethau'r byd, a mae'n rhaid chi droi at Grist. Canis diwiol dristwch sydd yn gweithio edifeirwch iachawdwriaeth, ni bydd edifeirwch ohoni. Eithir tristwch y byd sydd yn gweithio angau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy air, i ni yn diolch i ti bod yn a fath beth a diwiol dristwch, a'i fod yn wedi cael ei wreiddio ac yn dod ohono ti. Ac felly o Dduw, i ni'n gweddio fydd yr ysbryd glân yn peri i lawer heddiw i dristau. I ni'n gweddio o Dduw yng nghanol byd o dristwch. Y bydd y tristwch y byd sydd hyn y mae'r byd yn ei brofi yn newid i fod yn dristwch diwiol. Y bydd yr ysbryd yn agor ei llygaid i weled i hangen am waredwr. Tyrd o Dduw, tywys llawer at y groes heddiw. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heidiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 565. 5 chwilio amdanat addfwyn arglwydd mae fy enaid yma a thraw. 565, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr byddai ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.